Visual tena sharp no pang Mary Winchester anun man chawa khan chutlaya amantu ei pasal tha choma chu hetlai hmuna hin a khosa thina chu a in hmun hlui a chuan a thir renga lungphun hi Sherchip Heritage Society ten hetlai hian lungphun thatak mai an lo bot saya tuna hian hon thein bot saya hon fel anita a hetlai kan omna mun le pasal tha chawma chanchin tlang puite report kon siam don ani o kaming chu keramaluat fela ania Sherchip Heritage Society a hian secretary ani mek ani kanom na mun hi han hoi ve dila Mary Winchester zuluti mantu pasal tha choma in mun ania helai huna hian zuluti manani lai sangka jariat samsali le pakhat chhovel khan hetlai huna hian zuluti alo chen pui to thina ni choma chuan pasal tha choma hian Mary Winchester hi thathum hetaum pui nuwa kan piat tang ko litlanga beng khoi ne na ada pheya chumi Sherchip om lai a in mun chu ania chuta chuan Sherchip pa kan mun hlui poi mote hum hal tu Sherchip Heritage Society te chuan a in mun nge ya hian ama hria ding na lung kan phuna hemi lungan phunna hian sarkar sum cheng khat ma man ani lawa hemi tur hian Sherchip Heritage Society te chuan poisa kan tho khoma chu tianga hon chu nia Mizo Writers Association President Puarol Yanzulan min hon saka kan lom emema Sherchip Paul hiami hi lom takin ka honge ani baka hian Mizo kan ziak tular tam takte an lo kala chu mai baka pasal tha choma tha jiding lo omte tlang sang mi tuan alo kal khoma tunami te hui an ni hloma ti hian Mizo history apo dai to lo tur Mary Winchester zolu ti mantu pasal tha choma lung kanan phun thei hi kan lom em ani choma hi a chanchin tlema zong kan soyenga ama hi sangkhat jariat somni le panga khan chongtleng khuwa apianga pachak danglam takania Sherchip lal rumi chuan Sherchip a turin asoma ti chuan Sherchip am lai hian zolu ti anmana Alexander Sanjapur thingpui huana Andruna apa James Winchester thatin zolu ti chu fa angin anon hon ani ti chu amai bangil nei tak le zaidam tak ania ti chuan kumsang kha chkwa som panga khan Sherchip huna hian alo athia athan ero voin thang hian kan la muchuak theilawa amaro chu awnaw fa te aro khom tu thlan chu hemi a in mun bor vela hian mutur oma chu vena hian kana fang phaisel dona kan vena kan omna hi Sherchip Heritage Society ten kan hum hal tat pasal tha choma in mun ani ti kha zoromi puishia ta kanan soinon le ani e song kha Mary Winchester sapno pang mantu pasal tha choma in hmuna lungphun thir rengna report kanon siam thei te chu ani e Sherchip en tlang atangin lomaral te DD ground report